Ruskie i CS. Generalnie straszne połączenie. A ja smutny, bo zabrali mi bandyci wszystkie moje rangi. Bo już 3 miesiące nie grałem w CS-a. Ale witam, to ja Mikołaj, a to CSGO w 60 klatkach. I właśnie film jest w zasadzie głównie po to, żeby sprawdzić, jak działa nagrywanie z tymi 60 klatkoma. A, skanuję. I jak to będzie wyglądało potem na YouTubie. I ciekaw jestem też waszej opinii. Czy wy widzicie różnicę, bo są tacy ludzie, że mówią, że nie widzą w ogóle różnicy pomiędzy 30 a 60. Ja uważam, że ci ludzie niezwłocznie powinni skonsultować się z lekarzem lub farmaceutą, bo generalnie różnica pomiędzy 60 klatek a 30 jest dość potężna, delikatnie rzecz ujmując. No i generalnie, czy wtedy nie ma jakichś problemów z bitrate'em mocnych? No pewnie poprawili bitrate, bo to by było niemożliwe na takim, jak był wcześniej, mieć 60 klatek. No zobaczymy, no. Dobrze, że w końcu to wprowadzili, bo już jest na YouTube była rozdzielczość po 4K, a klatki dalej i no 30, a to była bida na tle wielu innych serwisów. Także jestem ciekaw, zobaczymy, jak to będzie na przykładzie CS-a wyglądało. Bo proszę się po mnie za wiele nie spodziewać. Raczej lameriada. No, nigdy mi nie szło jakoś za dobrze, a jeszcze szczególnie po takiej długiej przerwie. Także oczekuję raczej... Pieru niejasny. Oczekuję raczej hejtu, ale byłem blisko. 88 w 3 trafieniach. No, tylko mogłem go zabić. Rusy tutaj mi napierdzielają w tle. Wiesz предпоследний w waszym spisku, ne? Coś strasznego. No, możemy tu poobserwować, jak sobie radzą koledzy. Tutaj z okna. O, taki Isaac. To może być taki Isaac potencjalny, który siedzi i ludzi morduje. No nie, od tyłu cię zabije, Rusku! No, on jest głupi, to może go nie zabije akurat. No i tyle. A zaraz będzie po wszystkiemu. 2-2, no wyrwnę. O, Rus jest... La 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 la. Nie mam pojęcia w ogóle, co oni mówią. No, Jezu. Może to i lepiej w sumie nawet. Dobra. O, mój SSG. Znaczy SSG. Zobaczymy, czy coś się uda tym razem ugrać. Boże, nie mogę, nie lubię tego języka i tak jakoś ciężko mi się gra z nim w tle po prostu. A Rusy to czasem mam wrażenie, że oni nic nie robią innego już grają w CS-a. A, sorry. No, to tak z przyzwyczajenia, że strzelać do ruskich. Takie no, wiadomo. Paszą w pizdu. Tyle umiem powiedzieć. Jest ze spawna. Albo nie? Zazatka! Jest, dobra. Coś tam się... Przynajmniej, żeby nie było, że nikogo nie zabije kompletnie. Dobra jest. No i tyle, no. No i no tak. No. Jezu, coś strasznego. Jest tak agresywni. Nie wiem, Rusy są tak agresywni w CS-ie. Strasznie. Ja generalnie chyba z ruskimi w żadnej grze się nie gra dobrze, ani w ogóle nic się z nimi nie robi dobrze. I żeby nie było, że jakiś rasizm albo te inne homofobie. Nie, no skądże. Każdy naród ma swoje te tak zwane plusy dodatnie i plusy ujemne. Z tym, że niektóre po prostu mają ich więcej. Tak bym to ujął. Okno czyste. A to jest gala, nie na gali nasz. Tu profesjonalne słownictwo, żeby nie było, że laik. No tam... AWP na pełnej. Nie! Boże, no! Kurwa. No, przepraszam. No, tak wyszło. Także czuł, że to tak może być. No i cóż.
No, ale jak mówiłem, tak generalnie... O, to jeszcze mogę przy okazji za temat nowego koda. Dzisiaj jest 4, kod wyszedł wczoraj. Kod dla nieobeznanych w temacie Call of Duty Advanced Warfare, czyli najnowsza część Call of Duty. I jestem bardzo ciekaw, jeżeli graliście, waszej opinii, co na ten temat myślicie? Czy jest jakiś postęp względem poprzednich Call of Duty? Z tego co widziałem, a na razie ogrywałem profesjonalnie tylko na YouTubie. Także nie mogę się jakoś wypowiedzieć. Mam nadzieję, niedługo pogram sam. To podzielę się na pewno z waszą opinią i to na YouTubie i na live'ach, na które zapraszam, link w opisie. I też kończy się, o ile wiem, beta Evolve'a. I jestem też ciekawy, czy ktoś z was grał i jak gra się zapowiada, bo z tego co widziałem jest co najmniej ciekawa i... No cóż, jestem bardzo gorąco zachęcam do dyskusji, do dzielenia się opiniami na temat koda, na temat Evolve'a w komentarzach pod filmem. Po to one tam właśnie są, ja chętnie do dyskusji się włączę, bo czytam te komentarze zawsze, wszystkie. Nie na wszystkie zawsze odpowiem, bo niektóre są debilne. Ale czasami zdarzą się jakieś fajne, nawet często. Kurde bele! Może nawet częściej niż te niefajne. A dojechał mnie brzydko, w ogóle mi się to nie podobało. Ani troszeczkę. No także ciekaw jestem, no. Ciekaw jestem waszych opinii na temat powyższych gier, waszych opinii na temat 60 klatek. Czy wolicie 30, czy filmowych 24, czy wolicie tą płynność jak masło 60 klatek, która wreszcie dostępna jest na YouTubie. No i tak, no i co? No i niedługo postaram się, jak tylko znajdę trochę czasu, bo ostatnio to dosłownie staję nawet nie na palcach, tylko na czubkach włosów na głowie, żeby jakiś czas dla siebie wygospodarować, no cóż. O, beka ruskich. No, srogi drop. Także niedługo postaram się zmontować ostatni film z PGA. No cóż, a tymczasem tradycyjnie zapraszam na wszystkie Twittery, Facebooki i tak dalej, na live'y, no i co? I czymcie się pieruny górnośląskie, a insze gorole i te insze roztomajte pieruństwa, chachorstwa. Z mojej strony Tela. Czymcie się gorąco, chowcie się, ubierajcie się ciepło, bo teraz jest taka ta zdradliwa pogoda, że łatwo chycić jakoś ryma albo insze tubery i później, no, a pogrzeby kosztują. Tela ode mnie. Dzięki, czymcie się, papa. Und geht gelassen ran, und im Dunkeln spricht dann eine andere an.